Zoé était une petite fille curieuse, dont les yeux pétillaient d'imagination. Chaque après-midi, elle explorait les recoins du vieux manoir de sa grand-mère, transformant chaque pièce poussiéreuse en un royaume mystérieux. Ses chaussures faisaient crisser les parquets, tandis que des toiles d'araignée caressaient doucement ses cheveux châtain clair. Ce jour-là, alors qu'un rayon de soleil traversait une fenêtre poussiéreuse, Zoé aperçut une lourde porte en chêne, ornée de gravures anciennes représentant des étoiles et des lunes. « Que caches-tu derrière cette porte ?» murmura-t-elle, comme si le manoir lui-même pouvait répondre. La porte s'ouvrit doucement dans un crissement, dévoilant un escalier étroit serpentant vers les profondeurs de la maison. Zoé, son cœur battant à tout rompre, descendit prudemment chaque marche, en comptant silencieusement pour se donner du courage. À la fin de l'escalier, une lumière tamisée semblait l'accueillir dans une pièce secrète. C'était une bibliothèque magique. Les étagères en bois sculpté semblaient ne faire qu'un avec les murs, chaque livre arborant une couverture usée par le temps, comme autant d'invitations à plonger dans des mondes inconnus. C'est ici que tous les rêves oubliés se cachent, pensa Zoé émerveillée. Sa main hésitante se posa sur un livre dont le titre brillait faiblement à la lueur dorée de la lampe suspendue au plafond. En l'effleurant, elle ressentit une chaleur douce l'envahir, comme un câlin rassurant en plein hiver. C'était comme si le livre la connaissait et l'attendait depuis toujours. Elle prit une grande respiration et ouvrit la couverture. Aussitôt, un tourbillon de lumière chatoyante l'entoura. Le sol se transforma en un tapis d'étoiles scintillantes, et avant qu'elle ne puisse comprendre ce qui se passait, Zoé fut transportée dans un univers de rêves enchanteurs, un monde où chaque instant promettait l'inattendu et le merveilleux. Les étoiles filaient sous les pieds de Zoé, qui s'émerveillait devant ce monde nouveau. Les couleurs qu'elle voyait défiaient l'imagination, et chaque paysage révélait une surprise nouvelle. Elle se retrouva devant une forêt étrange, où les arbres n'avaient pas de feuilles ordinaires, mais de belles feuilles d'argent. Des rivières d'eau cristalline traversaient la forêt, chantant des mélodies douces, semblables à celles que sa grand-mère murmurait parfois pour l'endormir. Un rire léger se fit entendre. Quelqu'un l'observait, une forme brillante et douce. « Bienvenue, petite aventureuse », dit une voix mélodieuse. Zoé découvrit que cette voix appartenait à une petite créature lumineuse, mi-fée, mi-animal. « Je suis Luminelle. Je veille sur les rêveurs comme toi. » Zoé, moins surprise qu'on pourrait s'y attendre, après tout, elle était dans un rêve, sourit largement. « Est-ce que tu m'accompagnes pour ces aventures ?»« Bien sûr, » répondit Luminelle en pirouettant dans l'air. « Je suis ici pour t'aider à comprendre que les ombres que tu crains sont simplement des parties de toi-même à éclaircir. » Zoé sentit son courage grandir. Elle se rappela les petites peurs qui parfois l'embêtaient, comme la peur du noir ou de parler devant la classe. Peut-être que ces ombres ne sont pas si terribles après tout, pensa-t-elle en suivant Luminelle parmi les arbres scintillants. Partout autour d'elle, des créatures bienveillantes se manifestaient. Des oiseaux aux plumes dorées, des écureuils sautillant de branche en branche, des êtres qu'elle n'aurait jamais cru rencontrer ailleurs que dans un livre. Elle lui offrait leur aide, chacune partageant une petite leçon, une pensée réconfortante. La forêt murmura doucement, alors que Zoé et Luminelle continuaient leur chemin, chaque pas un peu plus assuré, chaque cri d'un oiseau un peu plus doux. Elle comprenait mieux le monde et chacune de ses craintes, se transformant peu à peu en une force, une lumière au cœur de son imagination. Alors qu'elle s'enfonçait plus profondément dans les bois d'argent, Zoé et Luminelle arrivèrent à une clairière baignée de lumière dorée. Au centre se dressait une cabane tordue, comme si un artiste avait peint ses murs avec le vent lui-même. Un ruisseau chantant entourait la clairière comme un collier liquide. Cependant, une atmosphère plus sombre régnait ici. Le ciel se couvrit lentement de nuages tumultueux et une brise glaciale tourbillonna.
Zoé sentit ses mains trembler légèrement, une sensation d'incertitude l'enveloppant. « Ne t'inquiète pas, Zoé, » dit la voix rassurante de Luminel, en effleurant doucement sa joue. « Ces nuages sont faits de tes doutes. Il suffit de les observer et de les transformer. » Luminel prit une posture calme et encouragea Zoé à respirer profondément. « Mais comment faire cela ?» demanda Zoé, se sentant un peu noyée par l'inconnu. Elle repensa au moment où elle hésitait à essayer quelque chose de nouveau ou à lever la main en classe. Luminel rit en bondissant joyeusement. « Tu as plus de puissance que tu ne le crois. » Elle leva un bras lumineux vers le ciel sombre. « Fermons les yeux un instant. » Avec hésitation, Zoé suivit son exemple. En respirant, elle imagina ses doutes comme des nuages dans le ciel de son esprit. Lorsqu'elle ouvrit les yeux, chacune des nuées sombres se dissipa, révélant un ciel dégagé. Elle se rendit compte que ses doutes étaient aussi éphémères que le vent et que sa persévérance était la clé pour les transformer. « Il y a de la beauté même dans l'obscurité, » murmura-t-elle, étonnée par la compréhension nouvelle qui l'envahissait. Reconnaissante envers Luminel, Zoé sourit. « Merci de m'avoir montré cela, » dit-elle. Sa voix était claire et assurée. Le monde semblait à nouveau brillant, chaque doute maintenant empli de potentiel créatif. Après avoir surmonté les tempêtes intérieures, Zoé et Luminel poursuivirent leur périple. L'aventure guidait leurs pas vers une colline verdoyante, surplombant une mer d'herbes ondulantes sous un ciel infiniment bleu. Au sommet, une vision splendide les accueillit. Une île flottante au loin, entourée de ce qui semblait être d'énormes bulles de savon scintillantes dans la lumière. « Regarde, Zoé, l'île des créatures !» s'écria Luminel, ses ailes palpitant d'excitation. Avec un claquement de vent léger, elles furent portées vers l'île. Zoé regardait fascinée les paysages changeant en dessous. Chaque bulle renfermait un univers miniature, des montagnes glacées, des déserts dorés, des océans apaisants. À l'atterrissage, Zoé fut accueillie par une scène éblouissante. Des créatures fabuleuses parcouraient les prairies de l'île. De magnifiques cerfs aux bois incrustés de saphir et des chatons éthérés jouant avec les brins d'herbe comme des jeunes enfants avec des fils arc-en-ciel. Ces créatures représentent les forces qui sommeillent en toi, expliqua Luminel. Elles t'encouragent à toujours explorer et à garder vivant ton esprit curieux. Zoé se balada parmi elles, chaque rencontre la remplissant d'une nouvelle énergie. « Est-ce que chaque créature a une leçon à m'apprendre ?» demanda-t-elle, découvrant les étincelles de pouvoir dans leurs yeux. « Oui, elles sont les gardiennes de ta force intérieure, » répondit Luminel. Le temps passa, et Zoé dansait parmi les créatures, apprenant de chaque moment. Son cœur battait au rythme des tambours invisibles. Chaque seconde passée ici enrichissait sa confiance en elle. Ensemble, elles explorèrent l'île jusqu'au coucher du soleil, découvrant tous les secrets que les créatures voulaient partager. Dans cette danse éternelle entre rêve et imagination, Zoé se découvrit plus forte, chaque aventure un miroir de son propre potentiel. Au tournant d'un sentier dans l'île, Zoé et Luminel se retrouvèrent face à une gigantesque structure faite d'anciens arbres tordus, formant un labyrinthe mystérieux. Les branches entremêlées murmuraient des légendes anciennes, invitant ceux qui osaient les écouter à suivre leur voie. « Le labyrinthe des échos », dit Luminel avec un air de solennité. « C'est ici que tu peux confronter toutes les voix de doute. » Zoé ressentit une légère appréhension, mais choisit de marcher avec résolution, aux côtés de son amie lumineuse. Chaque couloir émettait des sons discrets, la voix douce de sa grand-mère, les chuchotements de ses camarades de classe, même le souffle de ses propres pensées. C'était un endroit où chaque pas résonnait beaucoup plus profondément qu'ailleurs. « N'oublie pas, Zoé, » murmura Luminel, sa lumière pulsant légèrement. «
Ces voix sont aussi leçons que réconfort. Écoute leur sagesse, mais laisse ton cœur définir ta route. Avec un nouveau souffle de confiance, Zoé s'enfonça plus avant dans le labyrinthe. Autour d'elle, des images prenaient forme entre les racines et les feuilles dorées. Un chemin à gauche semblait mener à un souvenir joyeux d'enfance, tandis qu'à droite, une ombre symbolisait une peur surmontée. Zoé tourna et retourna, choisissant parfois à l'instinct, d'autres fois comprenant d'un murmure interne la voie à prendre. Le ciel s'obscurcissait, seulement percé par la lueur constante de Luminel. Zoé, touchant les parois du labyrinthe, se rappela soudain quelque chose que sa grand-mère avait l'habitude de dire. Même dans l'ombre la plus épaisse, l'étincelle d'une idée brille encore plus fort. Chaque décision qu'elle prenait semblait contribuer à l'illuminer de l'intérieur. Finalement, après avoir longuement exploré les méandres du labyrinthe, Zoé trouva son chemin vers le cœur, où un puits magique diffusait une douce lumière rassurante. Elle savait qu'elle avait remporté cette épreuve, chacun des chemins parcourus renforçant la lumière intérieure. Le puits magique pulsait d'une lumière douce, laissant s'échapper une mélodie rassurante. Zoé s'assit au bord, laissant la lueur baigner son visage d'une chaleur bienveillante. « Tu as beaucoup appris, Zoé », dit Luminel en virevoltant autour d'elle, ses ailes illuminant le puits. « Les mondes que tu as traversés ne disparaîtront jamais, ils seront à jamais des parties de toi. » Zoé réfléchissait à tout ce qu'elle avait accompli. Elle saisissait maintenant que même ses peurs faisaient partie de son voyage, illuminant les chemins de la découverte. Chaque créature rencontrée, chaque paysage fantastique exploré l'avait transformée. La sensation de retour fut soudaine. Zoé se retrouva dans la bibliothèque secrète, entourée du silence aimant de la pièce. Elle serra doucement le livre contre elle, reconnaissant envers la magie qu'il avait dévoilée. Sa grand-mère, dont la douce présence semblait remplir même les recoins les plus sombres de la maison, entra en souriant. « As-tu trouvé ce que tu cherchais dans ces pages enchantées, ma chérie ?» demanda-t-elle, sachant dans son cœur que Zoé avait vécu une aventure incroyable. Zoé hocha la tête, les mots lui manquant face à tant d'émotions. Elle savait que le manoir, avec ses pièces mystérieuses et ses secrets cachés, serait toujours là pour la guider, la réconforter. « Merci, mamie, d'avoir gardé ce trésor, » dit-elle enfin, de la gratitude emplissant sa voix. Sa grand-mère l'enlaça, et Zoé comprit que, même si elle avait voyagé loin et traversé de mondes extraordinaires, son retour au manoir ne faisait que renforcer le lien qui la liait à la magie de ses rêves. Alors que l'ombre de la nuit s'étendait doucement dehors, elle se posta à la fenêtre regardant les étoiles, l'esprit calme et le cœur empli de lumière. La bibliothèque des rêves oubliés était devenue un sanctuaire non seulement de magie, mais aussi d'espoir et de courage, et elle savait qu'un jour, elle y retournerait.